Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt i twulfem, imi ɛad tura, ma qqimeɣ-d wid iwulfen, akk diɣenni, ma yella tdikuvrim-tt-id, d tadwilt i d-yettilin mkul ass ɣef 9 n yiḍ, ḥaca ticki ur nezmir ara. D tadwilt i d-yettawin ɣef isallen di tmurt, i d-yettawin lmezwir ɣef la JSK, u diɣenni tettawi-d isallen ɣef tmurt, ɣef wayen d-iḍerrun dagi di tmurt-nneɣ, di tmurt n Lezzayer. Ihi ass-akini, wass n ssebt, 17 di meɣres 2019, ad wen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ, anda i d-nawi kra n yisallen dagini ɣef la JSK akked tmurt-nneɣ, u diɣenni bɣiɣ, ḍemɛeɣ, yeɛni, ad d-ikkem s waṭas akken ad nesqerdec kra n tlufa i icudden ama ɣef leqdic n la JSK, akk diɣenni d wayen d-iḍerrun di tsertit dagi ɣur-neɣ. Akken teẓram, iḍelli tella-d yiwet la marche d tameqqrant, d tameqqrant, anect-ilatt dagini di temdint n Tizi Uzzu, akken d-llant akk les marches nniḍen meqqrit diɣenni di tmurt n Lezzayer. Ayakini Izzayriyen merra ffɣen-d s yiwen ufus akken ad d-inin ilaq ad tbeddel lḥala n leḥkem di tmurt-nneɣ, lḥala i s-tetteddu akka tura, ur ɣ-tessuɛed ara, ur tessuɛed ara imdanen, ur tessuɛed ara aṭas, lketṛa n Izzayriyen, menɣir wid iḥekmen akked wid iqerben ɣur-sen, i tsuɛed, ɛla xaṭer rebḥen fell-as, ma d wiyiḍ ur ten-tessuɛed ara, d ilemẓiyen ɛewqen d acu ara xedmen, kullec yeɣleq fell-asen. Wa yettḍeggir iman-is i lebḥer, yeḍmeɛ ad iruḥ ar l'Europe, wa yettɛic di l'Europe, lḥala-s imi ur tqeɛɛed ara, wiyiḍ xas tqeɛɛed, ur ḥussen ara i tmurt-nsen, xas rebḥen, bɣan tamurt-nsen ad telḥu mliḥ, imi ad d-uɣalen ad rebḥen dagini i axir, win ay irebḥen zdat imawlan-is, i tmurt-is, zdat leḥbab-is i axir, ula ma yettɛic, akken qqaren, di lǧennet, di Marikan neɣ d winat, weḥd-s dinna, ixuṣṣ-it, txuṣṣ-it tmurt-is, xas yerbeḥ. Ihi, d ayik i d-ffɣen akk Izzayriyen, bɣan akken ad tqeɛɛed, akken kul yiwen ad yawi lḥeqq-is, akken am netta am wiyiḍ, mebla ma tella l'injustice, mebla ma yella le favoritisme wa ar wa, mebla ma yella-d kra ara yettferriqen way gar-asen, akka yeḍru tura, akka yeḍru tura, ur teffiɣ ara. Ihi, d wakken i bɣiɣ mbeɛd ad d-nawi fell-as, mi ara d-nawi akka kra isallen dagini di tmurt, nniɣ-awen iḍelli teḍra-d yiwet n tmesbanit, ma tebɣam ad wen-id-nesɛeddi kra n ttṣawer-ines i d-neṭṭef, xas nefka-awen-id kra n les vidéos i d-newwi iḍelli, meɛna d lɛali ad d-twalim ttṣawer-akini i d-newwi dagi di temdint n Tizi Uzzu, ttṣawer i d-newwi, la marche, la marche d tameqqrant dagini, akka tettwalim d amkan i umi qqaren zik le carrefour du Printemps Noir, dagini i d-yezga, zdat le bâtiment bleu, akka twalam, qwan lɣaci, dagini tteswira, wid i d-yekkan, gar-asen tameṭṭut akini ileḥḥun s ucaryu, parce que tesɛa, tuḍen, tleḥḥu s ucaryu, neɣ est handicapée, tesɛa un problème. Dagini tettwalim amek la gare taqdimt teččur akk ddunit, dihna, sihna mi d talemmast n temdint, ruḥ akkin arma d sbiṭar, yeččur, teɣreq, teɣreq temdint n Tizi Uzzu di lɣaci i d-yerzan s waṭas akken ad d-ikkin i tmesbanit-akini ar tama n watmaten-nsen, d taysetmatin-nsen, Izzayriyen merra. Akka tettwalim dagi d les jeunes bedden i tcemmaɛt, tettbin-d ar tamayin la gare taqdimt n Tizi Uzzu. Donc, llant vraiment des images formidables ad tent-twaliḍ deg umkan-akini, akka tettwalim akkagi tura, tagi d les images, neṭṭef-as-id i tcemmaɛt la photo-yakini. Ruḥ akkenni ar d asawen, yeṭṭef akka, wteɣ-d waḥed n 40 dqayeq, tikli s ugeḥḥez deg ubrid, deg umkan akkenni, ammi d ajardin n tlemmast n temdint, zdat la BNA, ufiɣ-d mazal leḥḥun yimdanen bac ad ṣubben d akessar, lmeɛna-s teččur teɣleq, ruḥ rnu ar deffir akkenni acḥal. Ihi, lḥan azal n 3 swayeɛ yimdanen bac ad ṭelben, bac ad ibeddel le système, ad ruḥen wid yettiḥekmen, ad ruḥen wiyiḍ, ad ruḥen wiyiḍ iṣelḥen, ifehmen belli ilaq ad xedmen iman-nsen, u ad xedmen i wiyiḍ. Voilà, d wikini i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ihi ass-akini. Twalam les vidéos i Kabylie News Télévision, ma tebɣam ad ten-twalim plus en détail. Mazal ad d-nernu kra les images, ur d-newwi ara kullec. Ad d-nawi les images ar zdat, ad d-nuɣal ɣur-sent. Ihi, d tikni i d-tṣawreɣ, i d-xeyyreɣ kan akka, xeyyreɣ-tent-id kan akka s lɛejla n yiḍelli, ǧǧiɣ-tent kan akkenni, axaṭer serkbeɣ-awen-id les vidéos ara twalim i winat akkenni, donc, i la marche akkenni historique, anda d-nniɣ, ama d lebɣi, ass-nni, ass am yiḍ-nni n 15 meɣres, yuɣal d ass aɣelnaw neɣ ass agraɣlan n ugdud azdayri, imi vraiment dduklen Yizdayren deg-s, am wasmi i testaxel nekni ur s-id-yecfi ara meẓẓiyit imir, donc ur neẓri ara amek i tella, mais wid i d-yeḥkan nnan-d akka i d-ffɣen Yizdayriyen zik di asmi testaqel tmurt. Ihi, d astiqel wis sin, ncallah, anda ad d-yuɣal, akken qqaren seddaw ubrid, sennig ubrid, d ass-is ad d-yuɣal ar ubrid. Ihi, ncallah, ad d-uɣalent tlufa ar imekwan-nsen. D waki i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ. Tura, ma tebɣam, ad d-nawi kra les informations yeɛnan tasertit dakini di tmurt n Lezzayer. Tamezwarut, d akabar n FFS, qqaren daxel-is, imi, amek i s-qqaren, sɛan, l'instance présidentielle, ẓriɣ amek asen-is s teqbaylit, i ttdirijin parti, tɛawed iḍelli, tsemma-d yiwen premier secrétaire, Mass Ḥakim Belḥsen, deg umkan n Ḥeddad Umhenni, i yellan par intérim kan, yeṭṭef, nezmer ad d-nini waḥed n 8 yyam neɣ 7 yyam i lpost-akini. Yuɣal-d ihi Mass Ḥakim Belḥsen, d winna i d waki d premier secrétaire, u ɛla ǧal ayakini, imahat, la session extraordinaire du Conseil national, le FFS, i umi d-yeɣra Mass Ḥeddadu, mebla ccek ad yettwawexxer, ur d-yettili ara ass n 22 meɣres akini, sera annulé nécessairement. Donc, le conseil akini ad yili waqila, waqila, waqila le 13 avril prochain. Donc, takini d tamezwarut, tis snat, azekka neɣ ass-agi. Truḥ-iyi ass-akini neɣ azekka, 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 surfet-iyi, ass-akini d ass n 16 meɣres, ɛerqent-iyi d nekkini. Ass-agi d ass n 16 meɣres, azekka lḥedd 17 meɣres, ad d-yili, amek i s-qqaren, yiwet n temlilit dagini lbaṛ n Tizi Wezzu, yesɛan azal meqqren, anda Maître Ṭaleb Ṭaher, professeur de droit constitutionnel à la fac de droit n Buxalfa, l'université Mulud Mɛemmri, ad d-yawi awal ɣef le traitement réservé par la constitution algérienne à la crise actuelle. Donc, ad d-yawi awal ɣef wayakini, donc, ur ẓriɣ ara ineɣmasen ma nezmer ad neḥḍer ayakini, ma ǧǧan-aɣ ad neḥḍer, imahat ad awen-id-nawi ttṣawer fell-as, ad d-nawi diɣen d acu ara d-inin i temlilit-akini. Dagi d lexbarat, ussan-agi yezmer lḥal ad d-ilint les grèves, ladɣa di les impôts, yeffeɣ-d wawal belli yezmer lḥal ad d-tili la grève ussan-akini. azal n 3 yyam la grève, meɛna ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib ar tura. Akken diɣen ad d-ilint les marches, tella waqila une marche des étudiants ass n ttlata, dagi zdat-neɣ. Akk diɣenni, donc ass n ttlata, ass n 19 meɣres, akken diɣenni ad d-ilint, d-yili un rassemblement n kra n yineɣmasen diɣenni, ass n, waqila azekka ad d-yili waqila yiwen n rassemblement dakini n ineɣmasen, les journalistes, dakini di Tizi Uzzu. D wigi d isallen i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ, donc ma tebɣam, wigi d isallen général kan akka, ma tebɣam ad awen-id-awiɣ tura ayen yeɛnan la JSK. La JSK tettheggi ad telɛeb azekka deg unnar n Lemdeyya contre l'Olympique n Lemdeyya. Ad d-tili azekka temlilit à huis clos, anda ma terbeḥ JSK ad tqerreb ar l'USMA. L'USMA tesɛa 45 tneqqiḍin, la JSK ma terbeḥ ad tawi tlata tneqqiḍin, donc ad tqerreb ad tesɛu 43 tneqqiḍin, ad d-ggrint kan snat tneqqiḍin gar-asent. Ma terbeḥ-d di Lemdeyya, Lemdeyya tuɛer akken teẓram, surfet-iyi, tuɛer Lemdeyya, tejhed, meɛna à domicile tesɛa des problèmes, ur neẓri acuɣef. Berra tiswiɛin trebbeḥ-d, mais à domicile tiswiɛin txeṣṣer. Nettmenni lmatch kan ad iɛeddi akken iwata, u ncallah ad d-terbeḥ la JSK. Iwet-iyi waqil ubeḥri ciṭuḥ, surfet-iyi. Donc wagi i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, d ayakini i yellan pratiquement. Franck Dumas, yiwet la vidéo d-yeffɣen sɣur ssrabes n la JSK, yenna-d akkenni belli ils ont l'intention ad leɛben, u ncallah ad rebḥen, d ayen i sen-nettmenni, ils vont jouer leur chance, akken t-id-yenna. Voilà, donc il y a pas grand-chose à se mettre sous la dent, akken qqaren akkenni, ass-akini, ayen yeɛnan la JSK, menɣir lmatch-akini ara d-yilin di Lemdeyya. Ncallah ad d-tuɣal JSK s les 3 points, voilà. Donc nettkemmil, ma tebɣam kra ara wen-id-iniɣ tura, tzemrem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, c'est l'occasion ad d-tessiwlem ar dakini. Meɛna kan uqbel, imahat, uqbel ad nkemmel, bɣiɣ ad d-sɛeddiɣ yiwen un appel akken à la solidarité. Un appel à la solidarité, walaɣ-t-id di Facebook, bɣiɣ ad t-npartaji gar-aneɣ, d lɛali, d lemɛawna, ma tebɣam ad as-tɛiwnem. D yiwen ilemẓi, taddart Ucallam, tɣiwant n Ifiɣa, i yesɛan un problème de santé, donc yeḥwaǧ ad t-ɛiwnen yimdanen, ẓriɣ ad d-ibin akkagi, ad d-ibin le message, voilà. Voilà. Donc Sofiane Si Mohamed, Sofiane Si Mohamed, akka d-tettwalim dakini. Donc il y a un appel qui est lancé en son nom, bac ad t-ɛiwnen yimdanen. Donc Sofiane Si Mohamed, bac ad idawi di berra tmurt, parce que la prise en charge dagi Lezzayer ur yessaweḍ ara ad tt-id-yawi, donc ad yexdem une double greffe pancréatico-rénale, akka t-id-semman di l'appel-akini. Donc ma tebɣam ad t-tɛiwnem, anta d les informations, neɣ yeḥwaǧ azal n 15022 les euros, lmeɛna-s 3 melyan u 255 u 925 dinar, lmeɛna-s nezmer ad as-nini 326 melyun n centimes. bac akken il va être pris en charge en même temps l'intervention chirurgicale. Donc, tzemrem ad t-id-tɛiwdem, akka tettwalim yedda-d numéro n CCP-ines i ukessar, rrif anda sersen les cachets, CCP numéro 131 073 68, clé 79. T-id-nɛiwed, CCP numéro 131 073 68, clé 79. Wakini ɣef yisem-is, donc isem-is, t-id-nɛiwed, isem-is qqaren-as Sufyan Si Muḥemmed. Sufyan Si Muḥemmed, taddart Ucallam, anda i d-ssuffɣen l'appel akini bac ad t-tɛiwnem, nufa-t-id yettawi n internet, di la page Ucallam i t-id-ssuffɣen, la page iwumi qqaren la page taddart, taddart-is i d-yeffeɣ l'appel akini. Ma tebɣam ad tɛiwnem, c'est l'occasion, il ne faut pas, yiwen ma yezmer kra ad iɛiwen d lɛali. Donc, d aya i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ ass-akini, tura ma tebɣam ad tessiwlem, ma ulac ad ken-qedfeɣ ad ruḥeɣ, meɛna ad ǧǧeɣ ciṭuḥ lmusiqa, le temps imahat ad d-yessiwel wabɛaḍ deg-wen, s ttawil n Viber, akka wen-nniɣ. Donc, ẓriɣ ar la win d-issawlen déjà uqbel ur yi-d-ufan ara, Allah ɣaleb, ur yi-d-ufan ara. Voilà. Ma tebɣam ad tessiwlem, il y a des messages dihin. Walaɣ llan kra i d-issawlen, walaɣ Naṣer i d-issawlen, waqila c'est un rappel manqué. Iḍelli akkit wikini. Voilà, tessawel-d waqila Amal di Lyon, tessawel-d daɣen. Donc, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion, ma yella wi d-yellan yid-neɣ gar wikini iwulfen ttikin-d i temlilit akini, ad rjuɣ ciṭuḥ. Ma ulac, anwa nɛeddi, tebɣam ad d-tawim ɣef la JSK, ad d-tawim ɣef la JSK, tebɣam ad d-tawim ɣef tsertit, ɣef wayen i tetteddu tmurt, amek i tettwalim ar wanda ara neffeɣ, amek ilaq ad teḍru, mbeɛd imi Mass Bouteflika yeḥbes l'élection présidentielle, il y aura une crise, peut-être, une crise politique, ɣef wayakini, ɛla xaṭer netta lmandat-ines ad ifak ass n 27 waqila, ma ifuk 27, il n'est plus légalement président de la République. Amek ara yeqqim président de la République, netta dayen ifuk lɛahd-ines. Donc, amek ilaq tuffɣa n wayakini, amek ara, ar wanda ara teffeɣ akk taluft-akini, amek i tettwalim, d acu n tifrat izemren ad d-teḍru ɣef wayakini, siwlemt-d ma tebɣam ad d-tawim, de façon s tin n leɛqel. Tura, nini, je vais prendre le risque ass-akini, tzemrem ad tessiwlem bla vidéo, meɛna ilaq yiwen ad irespecti, amek i s-qqaren, les règles du jeu. Les règles du jeu, ma i d-yessiwel yiwen bla l'appel vidéo, ur ẓriɣ ara anwa. Yezmer, à la dernière minute, ad d-iḍegger kra n wawal n diri, ur ilaq ara, ur yettwaqbal ara wayakini. C'est parce que llan kra xedmen-tt akkagi, i fiɣ xedmeɣ wid nekkini, ugiɣ ad engagiɣ kan akka d leɛbad, à la dernière minute, ad k-id-iḍegger leḥwayeǧ ur tebniḍ ara, ur tettikiḍ ara, ur tezmireḍ ara ad ten-tqebleḍ, parce que il y a quelque chose qui cloche akken. Ihi, ma tebɣam ad tessiwlem, c'est l'occasion, mreḥba yis-wen. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s lmusiqa-yakini, dakini, voilà. Akk d les images-akini ara wen-id-sɛeddiɣ, voilà. Waqila d Amal i d-issawalen. Aywa. Aywa, Amal. Allô. Azul, Amal, azul, amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, lḥemdullah, kenwi akk amek i tettilim, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Amek? Ben, c'est vrai que toujours le match, c'est pour demain, c'est maintenu, c'est pas reporté, c'est ça ? Normalement, c'est pour demain. Wallah ma ẓriɣ wala ara, mais normalement, c'est pour demain. C'est confirmé, hein. D'accord. Ma tufiḍ kan lexbar nniḍen tesliḍ, ini-aɣ-t-id. Voilà. Non, non, c'est juste, je la ressource, les informations, c'est pour ça que je t'ai appelé, hein. Eh, non, normalement, c'est pour demain. Préparé bac ad ruḥen i uzekka. Normalement, atan di Lezzayer ass-akini, neɣ, normalement. D'accord. Donc, normalement, le match ad d-yili azekka, meɛna, il sera à huis clos. Voilà. À huis clos, ah oui. Bah oui, comme ça, il n'y aura pas de spectateurs. Dommage, hein. Ah, bah, c'est dommage, bien sûr. C'est une perte, c'est une perte d'argent dernière, hein. C'est une perte d'argent pour les clubs, pour genre, ticki ur keččmen ara, ayen, ticki ur keččmen ara leɛbad. C'est une perte d'argent. Bien sûr, bien sûr. Les clubs ur rebḥen ara. Voilà. Et en plus, زعما, en plus, JSK Médéa, زعما, tikusana, les problèmes, ttemsefhamen, il n'y a pas de souci, hein. Non, normalement, xaṭi. Asmi d-ruḥen ar dakini, bien, leɛben bien, wallah ma cfiɣ waqila xedmen match nul akk-ya. Waqila, c'était un match nul, 1-1, waqila. Eh, oui. Ruḥen ṣḥab Lmedya, ils ont été accueillis, les supporters, llan wid i d-filmiɣ même. Ils ont été bien accueillis, fkan-asen lgazuz, ɛawnen les supporters. Oui, voilà, voilà les vidéos, d ṣṣeḥ, voilà les vidéos, d ayen i yellan d ṣṣeḥ, mačči d lekdeb. Eh ben, c'est bien. Et puis, nettmenni-asen, inchallah, un bon courage avec un score vraiment qui va nous faire plaisir. Ad d-awin 3 points, inchallah. Après, il reste 2 points d'écart gar-asen, c'est pas lḥaǧa tameqqrant, hein. Absolument. Eh, ah, voilà. Ma rebḥen JSK dihina, ils vont avoir 2 points d'écart avec l'USMA. Umbeɛd, l'USMA, c'est un match très difficile contre le CRB le 3 avril. La JSK ad truḥ ar derby Tajennant. Ma terbeḥ-d dinna, ad tɛeddi première. Voilà. Inchallah, inchallah, pourquoi pas. Eh ben, ah, tout est possible, hein, voilà, tout est possible, hein. Bien sûr. Mais ḥkiɣ-awen-id iḍelli, ẓriɣ ma twalaḍ l'émission iḍelli, nnan-ak yiwen yettaṣṣad lḥut. Umbeɛd iɛedda-d yiwen, yenna-yas, alors, ça mord. Dɣa winna yenna-yas, c'est-à-dire que si j'attrape le premier qui tourne autour de l'hameçon, et les deux autres qui tournent autour, winna tewwi-d-akkenni, les deux, le poisson-nni amezwaru, ça va me faire trois. Ah ouais, ouais. Mais ruḥ ṭṭef-iten-id. Eh ben oui, inchallah, inchallah, ya Rebbi ad d-awin azekka 3 points et puis ils vont se préparer pour le prochain match, inchallah. Ad d-awin 3 points nniḍen et puis l'USMA, bac akken i d-nina kan, mi obligé ad s-nmenni ad texṣer bac ad tavansi JSK. Inchallah, inchallah. Inchallah, ya Rebbi, inchallah. Merci. Eh ben, écoute, merci. Mais je vous en prie, Mohamed. Merci, Amal. Merci pour ta fidélité pour l'émission. Inchallah. Tanemmirt-im a Amal. Saha, merci. Ttsellimeɣ akk i Leqbayel n Lyon, akken ma llan dinna, wid i d-yettabaɛen, neɣ wid ara d-iwalin la vidéo-yakini, sslam-nneɣ d aḥmayan syakini. Voilà. Voilà, yella wakini, yella yiwen i d-ixedmen dakini un message di le chat-akini, yenna-d belli JSK Médéa, xawa xawa, eux aussi, ils nous ont bien accueillis di Remḍan. Remḍan-nni iɛeddan, ils ont bien accueilli ṣḥab n JSK, c'est une bonne chose. Malheureusement, cette fois-ci, bon, le match ad iɛeddi à huis clos. Donc, ur ḥeddren ara wid, amek i s-qqaren, ur ḥeddren ara les supporters, ama-nsen, ama-nneɣ. Donc, ad leɛben dans un stade triste. C'est dommage, c'est dommage. Amer lebɣi, les huis clos-yakini, ils vont les supprimer. Axir ad dublin, amek i s-qqaren, l'amende-nni, au lieu n 20 milyun, ad tt-wten s 50 milyun neɣ 100 milyun. I axir, uya ad uqmen akkagi. Umbeɛd, ilaq les clubs ad xedmen lwaǧeb-nsen bac pour empêcher les violences di les stades. Ilaq ad tɛelmen yimdanen ad leḥḥun akken iwata, ama i lestad, ama twalam les matchs i d-yeḍran iḍelli, c'est incroyable, incroyable, yeɛni, amek i d, awen-d-sekneɣ kan d'image mbeɛd imi tfuk la marche dakini, iberdan akkit ssazdgen-ten. Iberdan ssazdgen-ten, jebden-d lekwaɣeḍ, ad d-walim i d-jebden, atta l'image wwiɣ-tt-id deg ubrid, daki i Tizi Wezzu, ha-t-a, wikini akkit d ikarṭunen, d kul ḥaǧa sduklen-ten-id ar wemkan akkenni, refden-ten-id deg iberdan. Wellah lɛaḍim ar d-ɛeddaɣ iḍelli tameddit deg yiḍ, mbeɛd lmeɣreb, ɛeddaɣ-d deg iberdan n tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, ma ufiɣ-d lbunta deg ubrid. Ur d-ufiɣ ara lbunta n la cigarette, qqaren lbunta, ur ẓriɣ ama amigo. Lbunta, ma ufiɣ-d lbunta deg ubrid. Kulci yettwazdeg, yessazdeg, c'est incroyable, c'est formidable. Donc, imi ara d-tafeḍ akkenni, yeɛni ticki bɣan yimdanen ad leḥḥun akken iwata, yeshel kullec. Donc, d wakini i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, tura ma tebɣam, ma yella win nniḍen ara d-issiwlen, lɛeslama. Mulac, ad nkemmel s lmusiqa, s lmusiqa kan, ad nwali kra n les images diɣen. Ad d-iniɣ kan ɣef tteswira i d-tettwalim akkenni, tteswira, yiwet la manifestation i d-yeḍran ṣṣbeḥ akkenni, ɣef lewhi n 10, daki tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, tettwalim daki d ixeddamen n l'ADE i d-iɛeddan di tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, ula d nutni beggnen-d lɣiḍ-nsen ɣef yir lḥala n tmurt, u bɣan ad tbeddel. Azul, aql-aken d srid seg Tizi Uzzu. D yiwet tedwilt iwumi nsemma Asawaḍ Yelli neɣ Micro Ouvert. Asawaḍ Yelli ɣef leqdic n JSK, win n twennaḍt i d-ittilin di tudrin akked temdinin, leqdic imedyazen, imyura d inaẓuren, siwlet-aɣ-id ad d-tinim wa d-nini. Yelha leɛqel, telha tegmat, yelha bennu tlufa icebḥen. D wagi d iswi-nneɣ, ma neɛdel iswi, siwlet-aɣ-id ar wuṭṭun-agi, 07 72 13 88 88, s ttawil n Viber. Akken diɣen i tzemrem ad ɣ-id-tessiwlem s ttawil n Skype ar le profil-akini iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Bɣiɣ kan diɣen ad d-kemmleɣ ɣef kra n ttṣawrat i d-sken dakini, tamezwarut dakini tettwalim-d Mass Ɛmer Azwawi, i d-yekkan i tmesbanit neɣ i tikli i d-yellan iḍelli daki deg temdint n Tizi Uzzu. Mass Ɛmer Azwawi d yiwen n umjahed ameqqran yellan d secrétaire i PC la wilaya 3 historique, netta ar tama n lkulunel Muḥend Welḥaǧ, ad t-irḥem Rebbi. Nufa-d tteswira-yakini di internet, nwala-d Mass, d la photo n Ɛmer Azwawi, nnan-as ad wen-tt-id-nesken, ad tt-twalim, U diɣenni ad nsellem ɣef Mass Ɛmer Azwawi, nessawaḍ-as sslam, ncallah ad yili di lxir d lehna, u ad t-iɛin Ṛebbi deg wayen ixeddem. Ur tettut ara kan belli yessufeɣ-d tiktubin ɣef umezruy, anda d-yeḥka amek i yella le combat, ladɣa l'opération Jumelles, yekteb aṭas fell-as, taktubt-is, c'est un document, ixaṭer aṭas n leḥwayeǧ yellan daxel, c'est de vrais documents, d lɛali-t i les historiens ar zdat, ad t-afen yesɛa azal aṭas. Tanemmirt, u nettsellim i tikkelt nniḍen ɣef Mass Ɛmer Azwawi. Dakini, nniɣ-awen tella ar tama tazelmaḍt, neɣ tama tazelmaḍt, Massa Ṭawes Cemmun, d yiwet tneɣmast, journaliste, en même temps militante le FFS, nettat yiwet tmeddakelt-is, tekka-d i tmesbanit i d-yellan iḍelli dakini di temdint n Tizi Wezzu, donc parmi les personnalités i d-yekkan, neɣ i nremarki kan di tmesbanit-agi. Dakini d taneɣmast nniḍen, tettwassen aṭas s leqdic-ines di internet, u diɣen d taneɣmast tettwassen s tira-ines di La Dépêche de Kabylie, Kamila Heddoum, Massa Kamila Heddoum, akka terfed drapeau n Lezzayer dakini, tekka-d i tmesbanit-akini. Voilà, donc d waki i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, wakini nniɣ-awen jemɛen-d akk imi tfuk tmesbanit, jemɛen-d akk ayen yeɣlin akk lqaɛa, jemɛen-t-id, les sachets-akini bac ad ten-awin mbeɛd ad ten-ḍeggren, ssazedgen iberdan, ladɣa i tlemmast n temdint akka i t-id-walaɣ iḍelli, yessazdeg mliḥ. Voilà, donc, takini d anat. Ma d takini, dakini d takeṛṛust, d taqdimt, takini ur zmiren ara ad tt-id-jemɛen. Takini takeṛṛust akka acḥal n snin ayagi waqila daki testasyuni, mazal-itt deg umkan-is, waqila takk ur tettixer ara syakini. Voilà, takini c'est un ancien RV, voilà. Donc, ad nkemmel s les photos-yakini, u diɣenni, ma yebɣa walbeɛḍ ad d-isiwel, mreḥba, lɛeslama, ma ulac, aya, musique. Ad iniɣ kan, le match ara d-yilin azekka ɣef lewhi n 3 n tmeddit, à huis clos di Lemdeyya, gar la JSK akked Lemdeyya. L'arbitre ara yesselḥun timlilit akini d Mass Lyas Bekwasa, ara yilin d l'arbitre principal. Il sera assisté par Brahim, il sera assisté par Brahim et Slimani. Le quatrième arbitre, qqaren-as Mujab. Ncallah kan ad teffeɣ s liser temlilit akini, wa d-terbeḥ deg-s JSK. Mebla ccek ad d-nuɣal, imi ara ifak le match, ad d-nuɣal ad d-nawi awal fell-as. Voilà, ttkemmil. Ar le profil akini, iwumi neqqar Kabylie News, Kabylie News yeddukel. Wakken newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-akini, 16 meɣres, 16 meɣres, nniɣ-awen-id zgelli 17 meɣres, ass-akini n wass n ssebt 16 meɣres 2019, ad wen-iniɣ qqimet i lehna, iḍ yelhan, tirga lɛali, wid ara yeṭṭsen, ma d wid mazal qeddcen, ladɣa i lebḥer akkin, di tama n Marikan ar tama-yin, mazal ad ɛeṣren ciṭuḥ. Tura i d-ssawḍen i lxedma, i tama n Kanada, i Marikan akkit, tura i ttfakan tameddit-nsen, ad sen-iniɣ lɛeslama-nwen ar yixxamen-nwen bac ad treyḥem. Ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef lewhi n 9 n yiḍ. Ncallah ad terbeḥ JSK, wa ad d-tawi un bon résultat. U diɣen tamurt-nneɣ ad terbeḥ, ad tqeɛɛed, imawlan-is merra ad ɛicen deg-s di lehna, d ayen nettmenni. Tanemmirt, ar tufat, ad ken-id-mlileɣ azekka, ma yebɣa Rebbi.